Mér langar að spyrja þig, hérna ekki rétt að spurningi var hvað telur þú að tekjumunur eigi að vera mikill og hvað telur að sé mikill? Reyndar þetta gert þannig að annars vegar spyrjum við fólk hvað heldur að þessi 5 störf fái og síðan spyrjum við fólk hvað viltu að þessi 5 störf fái tekjur. Fái tekjur? Já, hvað viltu að fái tekjur og svo finnum við út hlutfallið þarna á milli. Ef þú telur, eða þú vilt að tekjumunurinn sem minni heldur en það sem heldur hann sig. Við finnum við hlutfallið þarna á milli. Það en segir hvað telur að tekjumunurinn eigi að vera mikill? Nei, við spyrum ekki beint. Aldrei þannig? Nei, aldrei þannig. Það er búið að svara það. Já, ok. En má ég skjóta öðru, af því að ég er með myndina hérna, að ef við spyrjum svoleiðis, ef þú spyr, finnst þér launamunurinn í samfélagi að vera mikill, að við spyrjum bara svona beint, sem við gerum líka, að þá kemur í ljós, hérna við horfum á þessa súlu, að 89% svarenda segja að tekjumunurinn er heldur of mikill eða allt of mikill, þannig að þetta er of mikill. Og það sem er athyglisvert í þessu sambandi er að sambærileg mæling hefur verið gerð á Íslandi alveg síðan 1983, bara þessi einfalda spurning, og það kemur alltaf að sama útfæðan. Meirihluti almennings, en þeim finnst ójöfnuður vera of mikill. Og þá er líka umhugsanarefni að ójöfnuðurinn hefur breyst á þessum tíma líka. Fólki finnst bara ójöfnuðurinn vera of mikill á Íslandi, sem að ég tel að sé vísbendingu mjög sterk svona jafnægindi í menningu. Eða ófólk gagnvart ójöfnuð í menningu. Það er að hafa 37% sem söluð ekki. Já. Gekkst eitthvað eftir því fólki, veistu hvað ástæður? Það er sem sagt, eins og ég kom á, það er 63% svarhlutfall í könnun og það er mjög sjaldgæft að fá meira en 70% svarhlutfall í svona könnunum. En það breytir því ekki, það er þetta hópur sem að svara ekki könnunum. Og það sem að menn þetta hafa áhyggjur af er ekki endilega þá vanti heldur að því gætu hugsanlega verið öðruvísi heldur en hinir sem ekki spurðu. Og það eina sem við höfum í raun og veru í höndunum og einu sem við gátum gert, við komum það inn í byrju, ég fór ekki sérstaklega vel yfir það, er að bera saman kynjahlutfall í könnunum okkar miðað við hvað það er í þjóðskrá, aldurshlutfall miðað við hvað það er í þjóðskrá, menntun miðað við hvað það er í þjóðskrá og atvinnustöðu. Og við höfum gert þetta og þetta sýnir að við erum með aðeins meira konur heldur en er í þjóðskrá sem er alveg dæmigert fyrir spurningarlistakönnun. Aðeins meira konur. Það er aðeins auðveldara að fá það til að vera með. Það er auðveldara að ná í þær, það eru viljur til að vera með og það er aðeins pínulítið minna yngri fólki og pínulítið meira eldri fólki. En þetta munar svona 1–2% stigum í sitt hver átt. Þetta er það sem við höfum í höndum. Og þá getum við sagt, já, við vitum að úrtaki endurspeglar þessa þætti, en við vitum ekki neitt annað. Ég get ekki fullyrt að það sé ekki bias hvað var þessar mælingar sem ég er búin að vera að sína. Það er ekki hægt að fullera neitt um það. Mér finnst að svona, ef það er einhver bias þá er ólíklegt að það sé mjög mikill. Tölurnar gætu verið eitthvað að pínlítið aðrar við hefum 100% svörum, sko. En mér finnst svona ólíklegt að það sé mikill, menn það er bara mín skoðun. Ég er ekki til 100% það. Já, ég ætla að spyrja, vantar ekki alveg eina súli í þetta hjá þér? Hvað með reynslu? Er það að reikna með að fólk komi allskapað út úr háskólum? Ég þá er meina til atvinnu og afkomu? Já, hvað reynslu, meina það bara lífsreynslu eða það hlýtur að vera? Sko, já. Skóla lífsreynslu? Já, ok, sko, það sem við gerum, já, sko, hvað það, já, ég get alveg spurt, já, hvað það, sko, hvað ég gerir því, sko. En við höfum auðvitað tekið í þeim módelum, þar sem við erum að skoða áhrif tekna og óhamingju og líðan og svona, að þá stjórnum við fyrir aldri, til dæmis, við reynum að stjórna fyrir því hvað fólk er gamalt. Þannig að, þú veist, burt sér frá því hvað þú ert gamalt, sko, að þá eru tekjulægri með meiri depur, burt sér frá hvað þú ert gamalt. Við getum stjórnaði tölfræðilega, það er eina svari sem ég hef. Þetta er bara ný hreyfing erlendis að menn eru farnir að ráða fólk sem er með meiri reynslu. Það er ekki nýtt við það. En hvað segir það okkur samstöðu varðandi ójöfnuður að vera mikill? Ég veit ekki alveg. Hún verður sig ekki kannski.
Ég næ ekki spurning, ég næ ekki alveg. Nei, byrjum, ég held að ég fatt þetta. Átt þú við þegar var spurt þú veist, menntun... Já, það vísaði til ýmsa þátta. Já, þá voru hann þrjár súlur, hvað telur við og þurfum við að hafa grunnsatir að komast átt í lífið. Já, ég skil. Nei, það er ekki spurt um reynslu. Ég held að það hafi ekki verið spurt um reynslu. Það er líka ósvöldlega erfitt að skilgreina hvað er reynsla. Ég meina það hafa allir reynslu. Hvernig er góð og hvernig er vond. Já, sko, við erum hvað reynslu er að ræða? Ég meina menntun er reynsla. Menntun? Já. Reynsla? Já, við skulum ekki hafa samtöl í salnum. Ég get skotið þig að ég get skotið þig að, en það er ekki gagnið að ég ekki með frá niðurstöðu hérna, að við spyrjum svarendur hvað þú telur að reynsla eigi að vega mikið í hvað störf er að fá í laun. Við erum með svoleiðismælingar, en við spyrjum ekki reynslu. Já, Margrét? Já, ég bara þakka fyrir þetta. Mér langar aðeins að spyrja tekjuhlutann. Hafa þessar niðurstöður, annars vegar hvað fólk telur að einhverjar stéttir hafi og hvað þær ætti að hafa þær verið bornar saman við raunverulegu laun þessara stétta? Já, þetta var ágætis. Af því að ég veit að þessi spurning kemur alltaf þá svara ég þessar klæðum seinast. Sko, við erum að skoða 5 tiltekin störf. Það er heimilislæknir, ráðherra ríkisstjórn Íslands, forstjóri stórfyrirtæki, ófaglegur verkamaður í verksmiðju og starfsmaður í verksmiðju. Og þetta er árið 2010 og það sem ég hef gert, þetta er nú frekar lauslega athugun, það sem ég hef gert er að ég hef reynt að athuga hver eru heildarlaun þessara 5 starfa í raunveruleikanum, en ég hef bara getað treyst mér til þess að meta 3 þessum 5. Ég hef ekki fundið upplýsingar um 2. Þannig ég hef fundið upplýsingar, svona sirka upplýsingar um verkamanninn og starfsmanninn í verslun og heimilislæknir. Og eins og ég segi, þetta er frekar lauslega athugun, en þetta er ekki alveg pointið hjá okkur hvort þið er, en það er samt áhugavert að vita. Og þannig að við getum borið saman heimilislækni og þessi 2 lágsettu störf. Og ef við skoðum hug svarenda, þá telja svarendur að heimilislæknirinn fái 3,6 sinnum meira heldur en lágsettu störf. Þeir vilja að heimilislæknirinn fái 2,5 sinnum meira heldur en lágsettu störf. Og í raunveruleikanum á Íslandi þá virðist heimilislæknir fá cirka 4,1 sinnum meira heldur en og ég ætla ekki að fullræða of mikið, en það er þekkt í erlendum rannsóknum að almenningur hefur meira tilhneigingu til þess að vanmeta ójöfnuðinn heldur en til að ofmeta. Og sérstaklega hálaun. Almenningur hefur mjög mikla tilhneigingu til að vanmeta þau. Þannig að það eru alla líkur á því að fólk sé frekar að vanmeta launamuninn heldur en að ofmeta. Hann var að mynda þetta. Mér langar að spyrja þú talar áðan að það lagt á mat á hversu vel þýðið endurspeglar ákveðna breytingar eftir sem að hægt að sjá í þjóðskrá. Og að spyrja í sambandi við samsetningum út frá greiðsluerfiðleikum, hefur það verið borið saman við einhverjar opinberar tölur greiðsluerfiðleikum? Nei. Og eiginlega það má kannski segja að við ættum að gera það ef við værum að reyna að meta hver útbreiddir greiðsluerfiðleikar eru. Það er eiginlega ekki það sem við viljum að reyna að gera. Við viljum fyrst og fremst bara vita hverjir eigi greiðsluerfiðleika og hverjir ekki og sjá hvort að þeir séu líklegir til þess að upplifa DRG. Ok, Jónas, ég skoðuði eitthvað hver þá munurinn væri á það sem menn áætluðu væri laun á samkvæmt sem ævilaunum. Þetta eru bara það er til dæmis læknir sem er heimilislæknir, hann er 7 ára sérn á eftir venjulegt læknarna, þannig að hann er með 14-15 ára nám að baki í háskóla. Þannig að þó að sé með þetta 4,1 hærra á mánuði, hver er það munurinn á ævilaunum? Þetta er náttúrulega bara, svarið er nei. Við skoðum ekki ævilaun, við erum bara að skoða mánaðarlaun. En kannski pælingin er þetta, af hverju vill fólk ójöfnuð? Fólk vill ákveðin ójöfnuð, fólk vill að læknir hafi 3,6 sinnum meira heldur en ófaglegur einmitt sennilega út af þessu. Það greinilega að bæta sig upp það að hann var 15 ára eftir á vinnumarkaði, þannig að hinn voru strax komin á vinnumarkaði.
Það er náttúrulega, já, ég ætlum ekki að fara að tala um hvenær læknir byrjar að fá laun, en það er ekki 15. Það er ekki 15 ára, það er ekki Það er kannski eftir svona 3-4 ára, ég man ekki 5 ára, ég er ekki alveg viss. En læknir fyrir að fá laun til 20. Já, ég ætlaði að byrja að leiða þetta hann. Dóttir mín er læknir, ég veit alveg hún var útskrifast og þau fara að fá laun. Ég veit alveg hvað launin er. Leiður þau eru útskrifaðar eftir 6 ár, þá voru þau komin á laun sem er mun betra heldur til þess kennaralaun og það er ekkert hægt að segja að það sé ekki laun. Og það er svona villandi upplýsingar sem skekkja þetta allt saman. Ég ætlaði ekki að spyrja þetta, ég ætlaði að spyrja hérna hvað voru svarendur margir, þar segja bara í absolutt? 948. Og hver gerði þessu könnun? Já, könnunin er sem sagt, könnunin er gerð, ég og Sigrún Ólafsdóttir, við létum framkvæma þessa könnun fyrir styrk frá Rannsóknarmiðstöð Íslands og það var félagsvísindastofnun sem að manuáli framkvæmdi könnuna, þjálfaði spyrlana og sendi það á vettvang. En við á Sigrún tökum full ábyrgð á framkvæmd könnunina. Já, og heiðurinn líka. En hérna, er til skýrsla um þetta? Nei, við erum ekki búin að gefa til skýrslu um þetta. En ég sendi þetta PowerPoint show á hvern sem það er skoða. Ok, ég sé bara til hamingju, þetta er flott. Já. Já, ég bara meina aðdóðsend, það er svolítið sorglegt sko að það veit raunverulega, og ég veit þess að Ragnar kom inn á það veit enginn hvað er niður laun hérna á Íslandi. Það er svo mikið falið. Það eru sjóðir sem að fólk veit eitthvað að borga í, það er talað um að það séu sem sagt launatengd gjöld, þetta er sem hann laun og það er tryggingagjald sem er raunverulega skattur sem er haldið frá launþegum og haldið frá öllum tölum til dæmis í samanburði við önnur lönd. Þannig að það er ekki nokkur maður á Íslandi sem veit hvað hann með laun og hvað hann borgar í skatta. Þetta er bara falið fyrir fólk. Það er svona smá aðdóðsend. Já, ég get alveg samþykkt að það væri áhugavert að vera með fleiri kategóriur hérna, ekki bara þessi 5 störf, þetta er kannski öryrkja, jafnvel fólk úr félagsþjónustu og svo fram fólk, hversu háar heldur á bætur eru, hversu háar villtar bætur eru, það væri líka áhugavert að það líka, ég er alveg saman um. Ég held að það væri áhugavert. Þá er það hluti af 49 landa samanburðarrannsókn, þar sem við erum tiltölulega bara eiginlega neyðust til að nota mælingarnar sem að öll hinn 49 löndin nota og ekki neyti viðbót til það. Þannig að við máttum í raun og veru ekki að bæta við henni þessa mælingu, svo að verið samanburðarhæf milli landa á endanum. Þá megum við ekki hafa með neitt öðruvísi heldur en í hinum 49 löndum. Þess vegna erum við svolítið bundin að þessu 5 störfum. Af hverju í ósköpunum hefur þetta ekki breyst? Ég svariði þetta, ég veit það ekki, en ein vísbendingin held ég hljóta að liggja árið 1983 að ef að samanburða tölur fyrir ójöfnu landa, þetta er sem hægt að nálgast þær á þessu tímabili og skoða þær, þá er Ísland með einn minnsta ójöfnuð, að minnstakost í Evrópu og í Ameríku líka. Land er mjög lítið ójöfnuð á fjölþjóðlegum mælikvarða, en samt sem áður með 90% þjóðarinnar sem segir að ójöfnuðin sé á mikið. Þannig að þetta segir mér að það séu mjög sterk eins og ég reyndi að sagði áðan. Það eru mjög sterk, virðast vera mjög sterk svona undirliggjandi jafnaðargildi í menningum. Já, og ég held að þetta hafa útskýri og svo eykst ójöfnuðurinn og þá væntanlega breytist hugmyndi fólks hver mikill ójöfnuðin er. En á sama tíma þá væntanlega þá eykst aðeins æskilegur ójöfnuður, en það er alltaf þetta bil þarna á milli. Gæti ég ímynda mér, auðvitað höfum þessar mælingar ekki eftir tíma, þetta er einu sem ég hefur. Það er raun og það eina sem ég get sagt, þannig að það hafa meiri höndunum það. En þetta er mjög áhugavert. Það væri gaman að ég ætla eins að grúskýra hvort ég geti fundið fleiri mælingar aftur í tíma sem tengjast þetta.